2020 à 25, deux sujets en relation avec la campagne La forêt a soif, 14 août 2020. 森は乾いている。単語、Ne, plus. もはやない。 Une vigilance. 警戒、用心。 Une canicule. 酷暑の期間、猛暑。 Un épilogue. 事件などの結末、結果。 Une chaleur. 暑さ、複数暑い、時期。 Une sécheresse. 乾燥、状態、干ばつ、日照り。 Sécher. 乾く乾燥する。 Tuer. 殺すために、するかれる。 Un chat à haine. 柏奈良の落ち葉香木菓子などの常緑樹。 Un va-être. ブナ科の香木。 Un épicéa. トイヒマツ科の針葉樹香木。 Un pin. 松の木。 Un sapin. もみの木。 Dessécher. 乾燥させる干上がらせる。 Foudroyer. 雷で打つ。 Une foudre. 雷。 Squelettique. 骨組みだけの荒れ果てた貧相な。 Squelette. 骨格、骸骨、骨。 Accrocher le regard. 視線を引く。 Accrocher. 引っ掛ける注意を引く。 À peine. せいぜい、かろうじて、ほとんど、ない。 Une peine. 苦しみ、悲しみ。 Un agent. 係員、係官、職員。 ONF. Office national des forêts. 国営林野庁。 Découvrir. 発見する見つけ出す。 Une étendue. 広がり広さ。 Un aspect. 様子、外観、姿、眺め、光景。 Particulièrement. 極めて、大変。 Spectaculaire. 劇的な深刻な目覚ましい。 Un épicéa. 頭皮、蝦夷松。 Un dépérissement. 衰弱。 Dépérir. Des plus périr. 衰弱する。 Périr. 動物が死ぬ植物が枯れる。 Un sapin. もみの木。 Un va-être. ブナの木。 Responsable. 元凶の原因である。 Une sécheresse. 乾燥、乾き、日照り。 Un scolite. 木食い、虫。 Proliférer. Proliplusphère. 繁殖する矢印子孫作る。 Profiter. 利用する有益である役に立つ。 Un profit. 利益。 Une faiblesse. 弱さ、衰弱。 Faible. 弱い衰弱している。 Essayer de. しようと試みる努める。 Engluer. べたつかせる鳥餅、などで捉える。 Un glu. 鳥餅、に皮。 Une résine. 樹脂、 Hydrique. 水の。 Arriver à. できるようになる。 Réagir. Replus agir. 反応する対抗する矢印対して行動する。 Près de. 近く、およそ、約。 Atteindre. Atteint. 傷つける打撃を与える。 Une atteinte. 侵害、損害。 Secteur. 場所、地域。 Massif. 山海群山、山脈。 Un forestier. 森林の監視人へ臨書院。 Tenter. 試みる。 Faire face à. 正面から取り組む立ち向かう。 Abattre. 刈り取る伐採する。 Toucher. 触れる関係する。 Atteint. 病気に侵された。 Un scolite. 木食い、虫。 Une palette. フォークリフトの運搬用の木組み台。 Plutôt que. よりは、むしろには、もう。 Charpente. 建物の骨組みん。 Un scolité. 木食い虫に侵された。 Marchand. 売買の。 Un bénéfice. 利益、収益。 Commun. 共通の共同の公共の。 Une plaine. 平野、平原。 Un feuillu. 広葉樹。 Un conifère. 針葉樹。 Une canicule. 酷暑の期間、猛暑。 Un chat à haine. 柏奈良の落ち葉香木菓子などの常緑樹。 Un va-être. ブナ科の香木。 Afficher. 誇示する見せびらかす。 Ficher. カードに記載する。 Foliaire. 葉の。 Feuille. 葉、紙片、書類。 Que. Et. Subjonctif présent. 接続法、現在。 Redémarrer. 再出発する。 Démarrer. 指導する発信するスタートする。 Une succession. 相次いで起こる、こと、連続、契機。 Un successeur. 後継者後任者相続者。 Fragiliser. 弱める脆く、する。 Un gestionnaire. 管理人、支配人。 Une gestion. 管理、運営、経営。 S'interroger. 自問する疑問を抱く不安である。
envisager, 検討する考慮に入れる。 une espèce, 種、種類、性質。 naturellement, 自然に、生まれつき、当然。 évoluer, 変化する進化する。 une évolution, 変遷、進展、発展。 à l'échelle, の規模でに見合った。 une échelle, はしご、メモリ、規模、スケール。 échelonner, 等間隔に並べる。 réagir à, 反応する対応する対処する。 une échelle, はしご、メモリ、規模、スケール。 poser, 問題などが生じる課せられる提出される。 effectivement, 事実確かに、もちろん。 ça peut passer par, égale à la solution, c'est peut-être, その解決には、かもしれない。 passer par, おへる経験する体験する。 une essence, égale à les particularités, 樹木の種類、 une origine, 原産地、 implanter, 植え付ける。 en tout cas, いずれに、せよどちらに、せよ。 se manifester, 現れる示される自己の存在を示す。 vulnérable, 傷つきやすい弱い。 vulnérer, 精神的に傷つける苦痛を与える。 vulnéraire, 薬が傷に効く、アルコール酒。本文 2020 à 25, deux sujets en relation avec la campagne. La forêt a soif. 14 août 2020. Présentateur. retour en France. Il n'y a plus ce soir aucun département. Égal à il n'y a plus un seul département. En vigilance canicule. L'épilogue d'un nouvel épisode. Égal à la fin d'un autre épisode. De fortes chaleurs qui ont des effets dramatiques sur nos forêts. La sécheresse tue les arbres. Des milliers d'hectares de chênes, de hêtres, d'épicéas meurent de soif. Une catastrophe écologique comme nous l'expliquent Denis Sébastien et Philippe Fivet. Égal à Denis et Philippe nous expliquent que c'est une catastrophe écologique. Journaliste. Ils sont desséchés, comme foudroyés. Dans la forêt, leur silhouette squelettique accroche le regard. Égal à attire l'attention. Il y a à peine 2 semaines, ces arbres étaient encore verts. Les agents de l'ONF découvrent l'étendue des dégâts tous les jours. Bruno Pierre, Office national des forêts du Haut-Bugey. Donc là, c'est un aspect particulièrement spectaculaire sur l'épicéa, mais on a des dépérissements sur le sapin, sur le hêtre. Journaliste. Responsable donc, la sécheresse et un insecte, le scolyte. Il prolifère en profitant de l'état de faiblesse de l'arbre qui manque d'eau. Bruno Pierre, Office national des forêts du Haut-Bugey. Son mécanisme de défense, quand il est en bonne santé, c'est d'essayer d'engluer les insectes avec la résine, Mais, quand ils sont en situation de stress hydrique, ils ont très peu de circulation, donc ils n'arrivent pas à réagir. Journaliste. Près d'un tiers de la forêt est atteint sur ce secteur du massif du Jura. Alors, les forestiers tentent de faire face et il y a urgence. Pour limiter l'expansion de la maladie, ils abattent les arbres morts dans les zones les plus touchées. Le bois atteint par le scolyte sera vendu pourra être transformé en palette plutôt qu'en bois de charpente. Antoine Fichou, responsable de la vente des bois. Les bois scolités Égal à contaminé par le scolyte. perdent environ la moitié de leur valeur marchande, donc il est vraiment urgent de les vendre très rapidement pour garder un bénéfice sur la forêt aux communes. Journaliste. Plus bas dans la plaine, ce sont les feuillus qui souffrent de la canicule. Dans cette forêt, les chênes et les hêtres affichent parfois déjà des couleurs d'automne avec plus d'1 mois d'avance. David Pivot, technicien forestier. Donc là, on a un plan qui est en train de se protéger de la chaleur en réduisant sa masse foliaire, mais c'est tôt en saison et donc, le risque, c'est que cet arbre ait moins de réserve pour passer l'hiver et redémarrer au printemps prochain. Journaliste. La succession d'étés très secs fragilise les arbres dont certains ont ici plus de 150 ans. Les gestionnaires de la forêt s'interrogent, la nature pourra-t-elle s'adapter ou faut-il envisager de changer les espèces? David Pivot,
Technicien forestier. Naturellement, les arbres ont évolué avec le climat au fil des siècles mais à des échelles très longues. Aujourd'hui, il faut que la forêt réagisse à une échelle beaucoup plus courte et c'est ce qui va poser problème mais effectivement, ça peut passer par Égal à la solution, c'est peut-être. une modification soit des essences, égale à les particularités, soit de l'origine des arbres que l'on va implanter localement donc des arbres naturellement plus adaptés à résister à la chaleur et à la sécheresse. Journaliste. Les effets de la canicule n'ont en tout cas pas fini de se manifester. On estime qu'après un été chaud et seconde, la forêt reste vulnérable pendant 3 à 5 ans. ようやく、 Les dégâts des bois à cause de la canicule. Une catastrophe écologique. 1. Les arbres des forêts. Il y a 2 semaines, les arbres étaient encore verts. Égal à la maladie avance très vite. Aujourd'hui, un tiers de la forêt est malade. Égal à la malade se diffuse très largement. Les arbres sont malades à cause de la sécheresse et d'une catégorie d'insectes. Comme il n'y a pas d'eau, les arbres ne peuvent pas se défendre contre les insectes. 2. La solution. Il faut abattre le plus vite possible les arbres malades pour limiter la diffusion de la maladie. Les arbres sont vendus et transformés en palettes et non pas en charpente. Le bois de mauvaise qualité perd la moitié de sa valeur marchande. Il faut les vendre pour garder un bénéfice aux communes. 3. Les arbres dans la plaine. Ils ont déjà des couleurs d'automne un mois en avance. Les arbres réduisent leur masse foliaire. Égal à la quantité de feuilles. Pour se protéger de la chaleur. Le risque, c'est que les arbres n'aient pas assez de réserve Égal à l'énergie. pour passer l'hiver et redémarrer au printemps. 4. La solution. La nature s'adapte elle-même au changement climatique. La nature a besoin de siècles pour s'adapter. Cette solution n'est pas possible. Les changements climatiques arrivent trop vite. La nature n'a pas le temps de s'adapter. L'homme intervient et plante d'autres espèces. Effectivement, ça peut passer par une modification soit des essences soit de l'origine des espèces. 日本語訳、 Présentateur. フランスのニュースに戻り、 Retour en France. もはや、ない、 Ne plus. 警戒、用心、 Une vigilance. 酷暑の期間、猛暑、 Une canicule. 今夜は、モードの県にも猛暑の警戒は出ていませんが、 Il n'y a plus ce soir aucun département en vigilance canicule. 事件などの、結末、結果、 Un épilogue. 暑さ、複数、暑い時期、 Une chaleur. 強烈な猛暑の新しいエピソードの結末として、 L'épilogue d'un nouvel épisode de forte chaleur. 猛暑の森林への最悪の影響があります。Qui ont des effets dramatiques sur nos forêts. 乾燥、状態、干ばつ、日照り、 Une sécheresse. 乾く、乾燥する、 Sécher. 殺す、ダメにする、枯れる、 Tuer. 干ばつにより、木々が枯れていて、 La sécheresse tue les arbres. 柏、奈良の落ち葉香木、樫などの常緑樹、 Un chêne. 数千ヘクタールにも及ぶ奈良や、 Des milliers d'hectares de chênes. ブナ科の香木、 Un hêtre. 頭皮、松科の針葉樹香木、 Un épicéa. 松の木、 Un pin. もみの木、 Un sapin. ブナ、頭皮の木々が乾きにより枯れています。 De hêtre, d'épicéa meurt de soif. 環境保護の危機で、 Une catastrophe écologique. これについて当社記者が解説します。 Comme nous l'expliquent Denis Sébastien et Philippe Fivet. Journaliste. 乾燥させる、干上がらせる、 Dessécher.
雷で打つ。 foudroyer, 雷。 une foudre, 木々は干上がって枯れており、雷が落ちたようです。Ils sont desséchés, comme foudroyés. 森では、Dans la forêt. 骨組みだけの荒れ果てた貧相な。 squelettique, 骨格、骸骨、骨。 squelette, 視線を引く。 accrocher le regard, 引っ掛ける。注意を引く。 accrocher, 荒れ果てた森のシルエットが視線を引いています。Leur silhouette squelettique accroche le regard. せいぜい、かろうじて、ほとんど、ない。 à peine, 苦しみ、悲しみ。 une peine, かろうじて2週間前には、Il y a à peine 2 semaines. 木々は青々としていました。Ces arbres étaient encore verts. 係員、係官、職員。 un agent, 国営林野庁。 ONF, Office national des forêts, 国営林野庁の職員が、Les agents de l'ONF. 発見する、見つけ出す。 découvrir, 広がり、広さ。 une étendue, 毎日のように被害の広がりを発見しています。Découvre l'étendue des dégâts tous les jours. Bruno Pierre, Office national des forêts du Haut-Bugey, ですから、Donc là, 様子、外観、姿、眺め、光景。 un aspect, 極めて、大変。 particulièrement, 劇的な、深刻な、目覚ましい。 spectaculaire, 頭皮、エゾマツ。 un épicéa, この光景は極めて深刻な頭皮の木々ですが、c'est un aspect particulièrement spectaculaire sur l'épicéa. 衰弱、 un dépérissement, 衰弱する。 dépérir, des plus périr, 動物が、死ぬ。植物が、枯れる。 périr, もみの木、 un sapin, ブナの木。 un hêtre, しかし、もみの木やブナの木も同様に衰弱しています。Mais on a des dépérissements sur le sapin, sur le hêtre. journaliste, 元凶の、原因である。 responsable, 原因は、つまり、Responsable donc. 乾燥、乾き、日照り。 une sécheresse, キクイムシ。 un scolyte, 乾燥と昆虫のキクイムシです。La sécheresse et un insecte, le scolyte. 繁殖する、矢印子孫作る。 proliférer, proli plus faire, 利用する、有益である、役に立つ。 profiter, 利益。 un profit, 弱さ、衰弱。 une faiblesse, 弱い、衰弱している。 faible, キクイムシは木が弱まった状態を利用して繁殖しますが、Il prolifère en profitant de l'état de faiblesse de l'arbre. 衰弱は水の欠乏によるものです。Qui manque d'eau. Bruno Pierre, Office national des forêts du Haut-Bugey, 木々の防御のメカニズムは、 Son mécanisme de défense. 健康な状態の時、 Quand il est en bonne santé. しようと試みる、努める。 essayer de, べたつかせる、取り持ち、など、で捉える。 engluer, 取り持ち、にかは。 un glu, 虫を粘つきで捕まえようと試み、 C'est d'essayer d'engluer les insectes. 重視。 une résine, 樹脂により木自身の
樹脂を使って捕まえています。Avec la résine, avec de la résine. 水の hydrique, ですが、木自身が脱水ストレスの状態の時、Mais, quand ils sont en situation de stress hydrique. できるようになる。 arriver à, 反応する、対抗する、矢印対して行動する。 réagir, plus agir, 木々の水の循環がとても少なく、ですから虫に対抗できなくなるからです。Ils ont très peu de circulation donc ils n'arrivent pas à réagir. journaliste, 近く、およそ、約。 près de, 傷つける、打撃を与える。 atteindre, atteint, 侵害、損害。 une atteinte, 約3分の1の森が打撃を受けているのが、Près d'un tiers de la forêt est atteint. 場所、地域。 secteur, 山海、群山、山脈。 massif, ジュラ山脈の地域です。Sur ce secteur du massif du Jura. 森林の監視人、営林署員。 un forestier, 試みる。 tenter, 正面から取り組む、立ち向かう。 faire face à, そこで森林監視の人たちは正面から取り組む試みをし、Alors, les forestiers tentent de faire face. 緊急に対応しています。Et il y a urgence. 病気の蔓延を抑えるために、Pour limiter l'expansion de la maladie. 刈り取る、伐採する。 abattre, 枯れた木の伐採を、Ils abattent les arbres morts. 触れる、関係する。 toucher, 最も被害に関係した場所で行いました。Dans les zones les plus touchées. 病気に侵された。 atteint, 菊井虫。 un scolite, 菊井虫による侵された木材が、Le bois atteint par le scolite. フォークリフトの運搬用の木組み台。 une palette, 売られるのは木製パレットへの加工にしかならないためで、Sera vendu pourra être transformé en palette. よりは、むしろ、にはも plutôt que, う。建物の骨組み。 charpente, 建物の骨組みの木にはもう使えないからです。Plutôt qu'en bois de charpente. Antoine Fichou, responsable de la vente des bois, 菊井虫に侵された。 un scolité, 菊井虫に侵された木は、Les bois scolités. 売買の。 marchand, 売買の価値の約半分を失うので、Perdent environ la moitié de leur valeur marchande. ですから本当に緊急に、Donc, il est vraiment urgent. 侵された木を切り倒し、素早く売却して、De les vendre très rapidement. 利益、収益。 un bénéfice, 共通の、共同の、公共の。 commun, 公共の森林の利益を守るために行っています。Pour garder un bénéfice sur la forêt aux communes. journaliste, 平野、平原、 une plaine, 広葉樹、 un feuillu, 針葉樹。 un conifère, より低い平野には広葉樹があり、Plus bas dans la plaine, ce sont les feuillus. 酷暑の期間、猛暑。 une canicule, 猛暑に苦しんでいます。Qui souffrent de la canicule. その森では、Dans cette forêt. 柏、奈良の落ち葉香木、樫などの常緑樹。 un chêne,
ブナ科の香木。 un hêtre, 誇示する、見せびらかす。 afficher, カードに、記載する。 ficher, 奈良やブナの木が生い茂っており、 Les chats et il y a être affiches. すでに至るところに秋の色合いが、 Parfois déjà des couleurs d'automne. 例年より1ヶ月も前から現れています。Avec plus d'un mois d'avance. David Pivot, technicien forestier. この色の変化は植物の自己保護によるもので、 Donc là, on a un plant qui est en train de se protéger. 葉の、 Foliaire, 葉、視点、書類。 feuille, 多くの葉を間引くことにより暑さから身を守っていますが、 De la chaleur en réduisant sa masse foliaire. しかし秋の早めのシーズンから葉が少なくなり、そのため、 Mais c'est tôt en saison et donc. 接続法現在。 que, est, subjonctif présent. リスクとしてこの木の光合成による蓄え低下の可能性があります。 Le risque, c'est que cet arbre ait moins de réserve. 再出発する。 Redémarrer, 始動する、発進する、スタートする。 démarrer, 冬を乗り越え、来春の再出発をする蓄えの低下です。 Pour passer l'hiver et redémarrer au printemps prochain. journaliste, 相次いで起こること、連続、契機。 une succession, 後継者、後任者、相続者。 un successeur, 弱める、脆くする。 fragiliser, 連続して起こる乾燥した夏は木々を弱らせ、 La succession d'étés très secs fragilise les arbres. ここの弱っている木のいくつかは150歳を超えています。 Dans certains Antilles, c'est plus de 150 ans. 管理人、支配人。 un gestionnaire, 管理、運営、経営。 une gestion, 自問する、疑問を抱く、不安である。 s'interroger, 森林管理人が心配しているのは、 Les gestionnaires de la forêt s'interrogent. 木々が自然に順応することができるのか、 La nature pourra-t-elle s'adapter? 検討する、考慮に入れる。 envisager, 種、種類、性質。 une espèce, それとも乾燥に強い種類への変更を検討すべきなのかということです。 Ou faut-il envisager de changer les espèces? David Pivot, technicien forestier. 自然に、生まれつき、当然。 Naturellement, 当然、木々は Naturellement, les arbres. 変化する、進化する。 évoluer, 変遷、進展、発展。 une évolution, 何世紀にもわたって気候と共に進化してきましたが、 Ont évolué avec le climat au fil des siècles. の規模で、に見合った。 à l'échelle, はしご、メモリ、規模、スケール。 une échelle, 等間隔に並べる。 échelonner, ですがとても長い時間のスケールでした。 Mais à des échelles très longues. 現在、 Aujourd'hui, 反応する、対応する、対処する。 réagira, はしご、メモリ、規模、スケール。 une échelle, 森は非常に短い時間のスケールで対応しなくてはなりません。 il faut que la forêt réagisse à une échelle beaucoup plus courte. 問題などが、生じる、課せられる、提出される。 poser, 事実、確かに、もちろん。 effectivement, ですから確かにそれにより問題が生じようとしています。
Et c'est ce qui va poser problème mais effectivement. その解決には、かもしれない。 Ça peut passer par, égale à la solution, c'est peut-être. を経る、経験する、体験する。 Passer par. その解決には、種類の変更にやるのかもしれません。Ça peut passer par une modification. 樹木の、種類。 Une essence, égale à les particularités. 原産地。 Une origine. 例えば、樹木の種類や同じ種類も原産地を変えて、Soit des essences soit de l'origine des arbres. 植え付ける。 Implanter. 部分的に植え替えることで、Que l'on va implanter localement. つまり木々が穏やかに、自然の変化により抵抗することに適応し、Donc, des arbres naturellement plus adaptés à résister. 暑さや乾燥に耐えるためです。À la chaleur et à la sécheresse journaliste. 猛暑の影響については、Les effets de la canicule. いずれにせよ、どちらにせよ。 En tout cas. 現れる、示される、自己の存在を示す。 Se manifester. いずれにしても終わりないことが示されます。N'ont en tout cas pas fini de se manifester. 結果は暑くて乾燥した夏以降と推定されますが、On estime qu'après un été chaud et seconde. 傷つきやすい、弱い。 Vulnérable. 精神的に傷つける、苦痛を与える。 Vulnérer. 薬が、傷に効く、アルコール、酒。 Vulnéraire. どちらにしても森は3年から5年は傷つきやすいままです。La forêt reste vulnérable pendant 3 à 5 ans.